Ningtham tha lae ningtham tha dane noi haudraba midudine amu hanna noiraroi mayambu khoirumjari ngasi aina ne thonggadoriba insang se Pitribigi khwaidagi ne hakchang phanba insang ni masa solamba misu masa nohenba ngamba noiramba misu masa solanba ngamba Manipur gi khwaidagi ne mayamna pamna sanariba insang maming pandrabasu mayamna khangnaramani kangsoi adu ngasi ai thongge ai gi video se haubudagi loiba phawba yengbiu subscribe tawbiu share tawba kawbiganu adudi kangsoi thong asi kon namada kangsoi mahi sanba haurasi kangsoi mahi sane sarok pangai boina insang machan singdo semdo asi kangsoi gi damak aina ne hawai kalandri maru khara laujare asi kho thamabani kobi thamchet ama alu anauba ani ngari kangsoi da dine ngari se lauraga thakpiu ai di laura thamme hawai apakpi khara hawai tharak khamena sinba kangsoi haisidi maroi mapang yamaga hawbani aduna maroi na pakpi khara su laure tilau mana tilau sing khara adagi asi plap mahi singsi hawon nangai rau ayaiba macha ani ngamu lirau ani moro atekpa khara kangsoi dine mahi si sarakpaga maroi si hana haptori mina maroi si hana soihaurase kangsoi dine maroi yami maine hawbane jingju sare andudi asi hana hapaurasi mayam ningtham thaga kalenga si karambana pami aidine ningtham thana hena pami ningtham thada dine injang si ate lau mayam chu phangi saru basune loina hawi moro atek pasidine maya idane tanghai khairaga hapiu Dugane sigi mathaktane ngasai gi ngari arobado adu hapsilasi du makhum khomjilagane tang sawalisi mayam chamthong haisidine kobi leisi hawbani yamna kobi leida natte yumgi ne hek leiba mana masingne loi hapsin be yai adu ai kobi leisi amma si pulap hapage ising si saure aduna sida hawai kalandri maruse si hana hapawasi Hadi ising si phajana sauramina semak palura podo adum hapsin ba yare ko pa ngantang thamge mayam kobi thamchet haiba kobi phun haiba sidine sengna chambiu madine mathakta direct hidak to kapsin barina doga si khara chauta na soibiro doga si phajana chambi sise ngaktang tingaga ne thammisi mai ngasai hidak kai charamba yaroga sune khara satkhina ngai aduga amukka su ising hairaga chamauri de meina alu se anaubani alu si maku khetra bong yab jane adu isanu pyadi khara chaba pele dana dum maku si khelabane alu se sumaina ne pakna koina
ꯌꯥꯝꯁꯨ ꯄꯥꯗꯕꯤꯗ ꯆꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯀꯥꯂꯦꯟ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯅꯤꯡꯊꯝꯊꯥ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯎꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯕꯨ ꯊꯣꯡꯉꯕ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯉꯦ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯍꯜꯂꯦ ꯑꯂꯨꯁꯤꯁꯨ ꯁꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯡꯕꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯝꯇꯪ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯔꯣꯟꯕꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯅ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯁꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯅꯝꯕꯔ 2ꯅꯤ ꯅꯝꯕꯔ 1ꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯅꯧꯕꯅꯤ ꯊꯣꯠꯄꯅꯤ ꯃꯇꯥꯏꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯅꯦ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅꯅꯦ ꯈꯨꯠꯁꯤꯅ ꯐꯛꯀꯥꯏꯕꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏꯗꯒꯁꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯈꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯣ ꯁꯤꯅ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯅꯦ ꯆꯥꯝꯃ ꯊꯝꯃꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯡꯁꯤ ꯆꯤꯊꯣꯛꯎꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯥꯞꯄꯒꯅꯦ ꯆꯥꯝꯍꯧꯒꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯁꯦ ꯈꯣꯛꯇꯣꯛꯑꯒꯅꯦ ꯃꯔꯨ ꯈꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯪꯈꯥꯏꯁꯦ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯒꯅꯦ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤ ꯇꯤꯟ ꯌꯥꯎꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒꯅꯦ ꯄꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯞꯀꯅꯤ ꯁꯤꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯦꯟꯕꯅꯤ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯧꯔꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯉꯥ ꯍꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯦ ꯉꯥꯁꯤꯅꯦ ꯊꯨꯗꯦꯛꯑꯒꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯗꯦꯛꯑꯒ ꯍꯥꯞꯄ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕꯗꯅꯦ ꯉꯥ ꯊꯨꯗꯦꯛꯄꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯉꯥ ꯊꯨꯗꯦꯛꯍꯧꯗ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯣ ꯉꯥ ꯊꯨꯡꯅꯔꯔꯣꯏꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ ꯊꯣꯡꯕꯒꯤꯅꯦ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯅꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯈꯥꯃꯦꯟ ꯑꯁꯤꯟꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨꯅꯦ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯤꯛꯅ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯅꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯥꯔ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯊꯨꯝꯁꯨ ꯍꯥꯞꯄꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯁꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯠꯂꯒꯅꯦ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯧꯍꯜꯂꯒꯅꯦ ꯊꯝꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯨꯗꯅꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯨꯜꯂꯦ ꯊꯥꯡꯊꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯊꯥꯡꯊꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯗꯗꯤꯅꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝꯁꯤ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯤ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯒꯦ ꯃꯅꯝ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩꯁꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯊꯠꯂꯒꯦ ꯐꯗꯤꯒꯣꯝ ꯀꯩꯀꯩꯁꯤ ꯃꯅꯝ ꯃꯍꯥꯎꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯥꯡꯗꯅꯉꯥꯏ ꯃꯈꯨꯝ ꯀꯨꯞꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯏꯪꯊꯔꯒꯅꯦ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏ
ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯎꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯩ ꯇꯥꯔꯦꯍꯦ! ꯑꯩ ꯀꯥꯡꯁꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯃꯩ ꯇꯥꯔꯦꯍꯦ!